Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi. Qul a'udhu bi rabbin nas. Vuga uti nikinze kuri nyagasani w'abantu, Malikin nas, umwami w'abantu, Ilahin nas, Imana y'abantu, min sharril waswasil khannas, andinda ububi bw'utera urungabongabo wihisha, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, utera urungabongabo mu bituza by'abantu, minal jinnati wan nas, mu majini no mu bantu.